Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo papagayam, itinagasat nga malem ti Huwebes, Mayo 4, 2023, edanon ti ENR Online, ti sabali man parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dito pagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Pare ti may katlon, yun tayo parang ituloy nga mangibasa, iti dito surat nga nakaipalaunan. Tinapalabas ti biyag ken ayat, ni pagayam tayo Jumetes. Ngayon kasangwanan papagayam, ngayon tayo itultuloy nga ibasa dito surat ni Jumetes. Agyaman tayo kanigi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galicinao, Manigo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa kada Mr. Guillermo Agustin, kani Mrs. Larina Agustin, di Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much kani Mr. Jewel Centillas, Manigo di Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva, Manigo di California, Estados Unidos. Thank you very much kay Honorable Mayor Francis Espirito, Manipo diti Dumalneg, Ilocos Norte. Agyaman tayo kay Dr. Alan Taylan, Manipo diti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zacarias Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Nadarikrik na inyo ti Baguio papagayam, ket kaya ti nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Thank you very much, iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon at daan ti raman nga di munto malipatan. Pakiramanan ti sabali pa putahe nga lako da. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukwa kinimatlutunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, Maniput Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden Laeng ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo papagayam, Serbian na kayo itinayong kalitigan na presyo, ti TMT Construction Company, manipot pa nakaplano aginggang malpas, ti patakdirin nyo nga pasdek, babaeng ken Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center na masarakan iti Balintawak Street iti Ciudad Tilawag. Adaan ka na iti nalalaing aircon technicians tapno urnusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Dahito yan tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration manipot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan papagayam, dagiti nabati pa nga weekly draws para iti the Blue House Beach Resort promo bonanza. Kahit may pakamo apo nga iti dati nga bulan ti Mayo, adapay nabatbati nga upat nga weekly draws tayo. Nga mabalin na pangabakan nyo kanina kakadakkela pa premyo, manipo daw iti Blue House Beach Resort promo bonanza. Awan sa bayaling aramiden nyo no saan niya mapan agupa karite cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal cottage nga maupaan na may kanyin sigida ti grupo iti mesa nga Blue House t-shirt ken may kan kayo apo iti raffle ticket. Iti raffle ticket masapol nga isurat yo tinagan diti address yo ken telephone number or cellphone number yo gagigim ken kabsat ya. Laglagipan yo apo digiti weekly prices tayo. First prize, second prize, ken third prize, mga bak dito iti imported goods. Gagiyem kay kabsat, ken sa nga pulo apo, nga consolation prizes. Ken di mabunot ken trina, umawat dapo di sag to 200 pesos kas consolation prizes. Then, ito no grand draw, ito no Mayo 31, gagiyem kay kabsat, dadakkel apo, ti agur oray nga papremyo. So nga, makipartisipar, mapanin na po, agupa, karita ay cottages, ti Blue House Beach Resort. Into the grand draw, May 31, first prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. And the third prize, 5,000 pesos. Saan nyo nga palabsen? Ngay kantigundaway, tibagiyo apo nga mga bakarira kakadakela pa premyo, gapot adupay, di agur-uray nga consolation prizes. Markaan ti kalendaryo, Mayo 31, grand draw po, ti the Blue House Beach Resort promo bonanza, no kasano ti magipartisipar, mapanagupa, kadagitay cottages po, ti Blue House Beach Resort, ti barangay 37, Kalayab, Lawag City, kukwa da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukel a pamilyada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following:
location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Kasagawanan papagayam ngintay ituloy nga ibasa dati surat ni Diomedes naragsa ka pa nagbuy-buya da Ma'am Liza Danog, ni Mar Danog, ni Ma'am Elis Tamayo, ni Ma'am Marp kapkablaawan na da Ports Bitin. Kastapay nga kablawan tagano iti panagbuya da Agnes Gampong, Mary Love Akdal, ni Perlita Ragusante. Ya, ken kastamit ten kablaon tayo ni Mr. Pasqua dita Honolulu, Hawaii. Gagiyem ken kaabsat ken ni Mr. Rex Sibuyat iti metlaeng Honolulu, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas manipo diti Maui, Hawaii. Embag nga orasyo, embag nga rabiyo dita Hawaii. Agalas 7 dan iti rabi iti Hawaii. At yung nga din tituloy, ti panakaibasa, dito surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti Diag Kenayat, ni pagayam tayo Diomedes. Nagawidak na ro diti pagilyan tayo nga Pilipinas. Tapno may ko ikalaysa ni Cynthia. Nupay no awan met ti relasyon ni Manong Robert. Ngayon di kita kaadak nga agururay ka din mang sabat kanyak iti Lawag International Airport pagayam ko. Kasla nagliday ti riknak iti didigitila dua nga adik wenno dua kakabsat ko ti adda. Oh, api nga dakta kayo. Saan ka di nga kinayat ni Cynthia ti simuro tapno umaydak? Sarabwen wenno umaydak sabaten? Ay, saan manong? Kaya't na unay ti umay ngem saan mimet nga ammo nga lutwen ti lutlutwen na nga pangrabiim ka no pay pasado alas 10. Ani nga minaya ti lutlutwen na. Siyempre, ti kanong paborito nga prito a manok ken nagadupo pa iti karne ti baboy plus pinapaitan. Iso na kanumet la ti makammo ken saan na kayat nga ipaluto iti sa bali. Kasta ya, nagluko dito yan. Awamet yung bagbagang nagluto ti kasta. Surprise na kanuken ka. Ken so na nga talaga ti nangluto. Amom ka ding edi pe kalman nya napan naggatang iti karne nga lutwen na. Ken nasapa nga bigat ket agi prepararen iti lutwen na. So iti makaring iti malem. So nagluto. Ruginan ti nagluto. O sige. Mapantay yung aruden ta kitaek man no anya ti linoto deta nga Cynthia nga ibagbagayo. Sige manong, mapantayon na. Edi sumungad kami di balay, Manong Robert. Adda ni Cynthia nga nakatugaw iti sango ti balay. Naornos ti arwat na, Manong ko. Dita nga, dimsa aga kitim masidegak kengkwana. Jak na lapdan tiriknak. Inarakop ko ni Cynthia. Kumusta ka? Pingasan ka man laing may simabat iti airport. Kakayulatan ti mapan ko nakkarigit ito nga ading mo ta. Nagluto ak karigit iti paborito mamakan. Basta ya, anya digit nga linutom. Kinunak nga naging di jam mo ak. Siyempre, ti paborito nga prito a manok. Adobo a karne ti baboy ken pinapaitan niya, karne ti baka. Anya pa'y gumakit, di kita amit ti amok nga paborito, sakbay nga napangkay ti abro. Oo, talaga? O sige. Agisirek tayo nga rin ti bagahek ta, mangantay man nga ron. Kinunak kabsat. Timulong ti driver ti lugan, nga inarkila rin ti doa kakabsat ko, nga nagisirek.
Ngemi di awisen mi amangan ket nagkit-kit gaputa agdardaras nga agawid iso nga inikka kon wenno binayada kon ti arkilan. Napan kami nga ro diti kusina ket nakaidasar gaya mi na talaga ti lamisaan. Talaga nga pudnutin baga digiti kakabsat ko. Well prepared digiti makan. Ayaban mi di amangan digiti duwa nga kakabsat ko ngem saanin ko nada gaputa bayat kano ti panagurure di panagdisot eroplano iti airport. Adun digiti kingkinnanda kabsat ko. Kapilitan, dududwa kami, ken ni Cynthia iti panganan. Kasla na bisinanak Manong Robert, ngem kinagpaysuna talaga kailiw ko, ti native nga adobo, ti prito a manok, ken kastamet ten ti pinapaitan. Kasla serbidura ni Cynthia, edi panangiserbi na kanya. Kargaan na ti plato, ken isuna pa yan iti mangikargay ti sabaw, iti skodilya tapno agkaldua. Magustong kadimit lang ti templana, Jumedes. Siyempre, ken kailiw kundi kito amakan. Siguro kailiw kumit din tinagluto Kinunak nga inyangaw. Immisem laeng ni Cynthia ket minatmatan na. Sige kadun ti mangan. Api nga minya siyakla ti mangan. Mangan kamit anya ti serbina nga nagisagana kano. Siyakbet la ti mangan. Sige man laeng kaslag pasugnod pa ni Apo Balikbayan Kinunana nga inyangaw nga kabulon ti panangkeddel na iti bakrang ko. Manong Robert kasla akla makilkiliti. Edi daydi nga inaramid kanya ni Cynthia. Naggeddan kami nga rod nga nangan ket bayat ti pannangan. Ado digiti istorya, digiti paspasamak bayat ti kaawan ko. Agingga nga insyasik ti saritaan. Ket ti dating nga boyfriend mo nga ni Arnel, kumusta kayon? Kinunak, insardeng na tinagngalngal iti inapuy ken si daen iti ngiwat na. Kasla dinardaras na paiket di nga tinilmon, Manong Robert. Kinita na ket kastoy digiti simmaruno abalikas na. Awanen ti bigbagam nga ni Arnel. Namimpinsanin nga intanim ko iti panunod ko. Saan ko niya dinagin? Kaskarikken kay dumadayo ka. Diyak kayat ti sumrek iti anyaman. Nga mabalin nga mangitunda kanya kiti panagproblema. Iso nga, pinilit ko nga intanim. Pinilit ko nga nilipat. Nupay inakok king ka nga napalalo ti panangayat ko king kwa na. Saan nga mabalin nga? Kuriruek ti nalpasen na rin ugyata. Amok nagsakripisyo ka nga kasmet kanya. Iso nga, takderak ti sakripisyo. Ket, bigbigek ti sakripisyo. Para laeng kanya gapoy ti tulag dahil tinaganak kadata. Tandaan ang kumadata, Jumedes. Saan ka makaungit Nagdamag aklaeng. Sige, mangan tangaro din. Kalpasan nga nakapangan kami, Manong Robert. Sinipsiputak ni Cynthia, bayat ti panangurnos na kadiri na usar nga kagamitan iti kusina. Dito'y nga makita nga bimus na gwinupimu daw ni Cynthia. Kasla medyo limok megpay. Ngayon di pa nagkitak nagtreple ti kinalapsat na. No kasano ti kinapintas na idi panawak, Manong Robert. Ad-adamanen nga pimintas idi pa nagkitak. Ken saan niya nagbalbaliw idi pa nagkunap. Iti kinagaget na, iti mismo pagtaingan ni. Inururay ko nga malpas. Kaya di malpas, iti pan naka-istimar na iti kusina. Oin gaya, ada di iti ginatang ko aparakin ka. Anya di chay. Thank you Thank you kunam no jak pinayawat ken ka. Thank you akto nga rin mayawat mo, Mr. Balikbayan. Kinuna namanin nga inyangaw. Ulit-ulitin ti Mr. Balikbayan. Pungtutakin ka. Sige nga rin. Sorry. Ayan na digiti bag mo. Isirek ko ni di kwarto. Makikwarto ka di kanya ko. No. Mapangkay di bakante nga kwarto.
kinunana. Natatalmana kung no kasladyak makasungbat, iti daydi nga saludsud na, Manong Robert. No mapanak pa ila makikwarto kenkwana, when no, mapanak iti sabali a kwarto. Takayak mo. Kinunak gaputa, awan ti magammata kabalikas, nga isungbat ko kini Cynthia, Manong Robert. Ada kami ni ti salas ket napanin na turog di iti dua kaapsat ko. Anya na ti bagkatek dito, yung isa rin iti kwarto. Ayan nakaligit nga bag mo. Ti ka di trolley or ti hand carry. Beamon siya ako ti mga mo. Oh, saan? Tulungan ka. Amok na dadagsin di kita akin. Siyempre, unang nga dati ginatang mo para kanya. Subadakmet ati kada ti sarabukin ka. Kinunana nga umis-isin. Makita ko naman ninawak ti kinaragsak iti rupa ni Cynthia iti dede akong daway. Nga uray siyak met Manok Robert, kasla agragrag utiriknak, nga makakita manen kini Cynthia, nga nabayag di ko nakita, wenno agarok talo atawen, adyak nakita kabsa. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when yu anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digiti imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digiti babae kas tameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Gaputa agpilit Manong Robert nga mangtulong kanya. En pabusoy ko nga iso tinangibaklay ti shoulder bag. Wenno bag ko nga nagawid, wenno pan naka hand carry. Ket siya tinangguyo diti trolley. Pinaunak detoy nga muli ti balay mi. Ta sintirek no sa dinno ti pangiturungan na. No iti bakante a kwarto nga diti abay metlaing ti dati a kwarto mi. Wenno iti kwarto nga dati nga nagiyanan mi. Saan ka nagununi? Ngemidaddan iti sangwanan ti ridaw ti kwarto. Ti dati nga kwarto nga kakakwartuan mi kabsat ko, nagsarding detoy.
Oh, sa dino ti pangituro nga kiti hand carry. Iti kwarto nga dati nga pagkakakwartuan to wenno iti bakante nga kwarto. Di ka madanaga nagpadangin sa ganak di kita. Inurnos ko ti bakante a kwarto. Ti bakante a kwarto nga os-osa rin da papang mo kini mamang mo na dada dito Pilipinas. Ti sa kwarto nga dati nga nagiyanan ta, inurnos ko met. No, kayat mo dita, di isumit lang ti pagyanan ta. Jackmanin makasungbat. No sikat ti pagpilyek, sa dinno ti kayat mo nga pangipaturugan kanya. Saan nga nasken nga siya ti agpili? Nasken nga sika, gaputo sika ti masignan. Naruwama ko namimay sa iti kwarto. Kayat mo sa wen, saan mo nga sa pulen niya, addaak. Idinto nga idi addaak, ket no agururukak, ket ringin nak ta, makapungtot ka, gaputo saan ka mga turo. Dito'y ka man laingin kwarto nga ayan ko. Adulaunay nga may palpalagip mo. Kinunana nga kasla agpasugnot. Nakakatawa akmet ken kasla nagrag o tiriknak. E dilukatan na ti mismo nga ridaw ti kwarto nga dati nga nagkakwartuan mi Manong Robert. Nakasilaw ti kwarto kabsat ko. Makita at talaga nga naurnos ti kobre kama wenno ti bedsheet ti kama. Nakasagana met ti pungan. Ngem may salaing nga pungan ken nakaparabaw ti ules. Idinto nga adda supa iti mismo nga abay met laeng wenno abay nga sa kaanan ti katre. Oh, aping adda supa dito eh. Ti daan nga sopa pinapulsteriyak ken inyulik in pagkuy di deto nga kwarto in sa ganak deto ita di ta ka maturo di ta ka metkatre dati sika dito iswelo ngamita sa anen sika ni ti mismo akatre tasyakit ti sofa anya deta o sige takayat mo baka may mayat no siya kiti sofa. Saan? Sika iti katreta siya kiti sofa. Buti hindi ta shoulder adito bag ko. Idasar ko digiti ginatgatang ko para kita. Talaga? Well, sige. Irikip mo ti ridaw. Nakawakwak pa laeng. Sige na nga inrikip na ti ridaw. Ket iti lalabas na iti abay ko Manong Robert. Nupay kaliplippas na nga nang istimar iti kusina. Dito'y nga nasayop ko ti banglo ni Cynthia Manong Robert. Ti hand carry ketinuar ko ti talo a box nga chocolate. Branded nga chocolate Manong Robert. Amo ko dagiti ti paborito nga chocolate. Wow, thank you. Nangingina digito Amo ka nangingina digito Thank you very much Jumedes dapay. Dito Lokatam deta nga box. Kompleto para ken ka deta. Laon ni dito Saan ko nga imbagbagang kumpleto nga alahas tinagyan iti box. Talaga nga ginatang ko na bayag pa'y sakbay ti panagawid ko Manong Robert. Plano gidi nga ipawit ngem gaputa insingasing meten da papakin ni mama ti panagawid ko ti Pilipinas. Kinayket ko nga personal nga yawat kenkwana digita nga pasarabo. Bayat nga luklukatan na kabsat ko umisisen. Ket anya nakigtut na idi makita nati Hawaiian necklace, kastamet den bracelet, adapay singsing ken anklets. Aping nga gimatang kay ti kastoy. Nangina di gitoy San mo kayat? Mas kayat mo ka diti nalaklaka? No nangina paraking ka,
Nangina para kanya, kayat na nga sawen, nangina ka. Tilad nga ibagbagam manin. Ken, may sahanak nga gusto sa riti angklets. Dagiti laing sosyal ti gusto sa riti deta. Wes gapu ta ginatang ko para king kadeta usarem. Tsak kayat nga, di makita nga usarem. Sige, naisuti ko na, dopay tsak na ruan. Makamuka no makikikit palay-palay ko nga gusto riti angklets. Saan? Iruam mo Sige man laingin. O sa rekto into no. Hanggang mabaling nga naka-anklets yung mapanagkasa. Ay, gaya. Kanya ti plano. Kinasarita na napapangkin ni mamang mo, napalabas nga daw, kit kunada nga agawid kan ta, kasarta ka no. Anya dito yung makaspasama ka ibiyagta. Agkasarta nga, awan met ti ayat iti nagbeetan ta. Saan niya dito ti panunutin? Naawan ti ayat di awan. Ti panunutin ket ti matungpal ti nagbalin niya katulagan di kiti naganak kadada. Ken ti panikarita iti panang suportata wenno panang tungpal da kadakwada. Ore no kay papanan nati panagsakripisyo. Gapoy ti daytoy nga katulagan ket nakiwin naswas kay ti kayanayat mo nga ni Arnel. Deta ka manin, napingit palagip mo manin deta. Ay, saan ka ko mga makapungtot ngim? Isumit ti agpaiso. Iso ti agpaiso, ngim karikon ken ka nga, saan ako na makisinublianan? Saan ayang di sakbay nga mapagay di balaso yung tao, ket kinid daw na nga agkita kinagsarita kami, ngim. Saan ko nga pinatgan? Kinunana nga nagbalin nga seryoso. Oy, saan ka man unay nga agbalin nga seryoso Tengan ti rabi narigat tagbalbalin nga seryoso no tenga ti rabi. Amangan ta al-alyat agparang kadata. Kinunak imisem kabsat ngem adda pay laing pasarunod iti medyo nauneg ti kay papanan na abalikas na pangaasin. Saan mo kuman niya ipalagipay? Amok nga masaktan ako una, amom nga masaktan ako unay no malagip ko na ita. Masaktan ka gabuta ay ayatin pa lang naging gana ita. Siguro, adamet digiti tiyempo nga kitkita kayo niya. Kinunak, simong bat nga mitinadagsin na balikas. Sipod timanaw ka Jumedes. Ore agdamag ka kadigiti kakapsat mo. Mangan maturog agdalos. Deta laing tubra. No adaman papan ko itiruar. Or orayek nga dabakante ka digiti dua kakapsat mo amang kuyog kanya. Saan ko nga kayat nga? Ada agatap wenno. Ada digiti sa bali nga panunutin ti tao. Agdamag ka kadakwada. No, saan nga pud no sasawit? Iso siguro nga limukmeg ken timo daw kanya. Mabalin kasi adu ti makan. Taumak nga agluto ta. Adu met ited mo nga igatang ko. Adu met ited mo nga allowance ko. So nga taumak nga gumatang, magatang ko ti amin nga kayat ko alutwen wenno kanen. Pati arwaten o relo katam deta, cabinet dito kwarto, napno, gaputa, iso ti pangigat-gatangak ka digiti tited mo. Nunad duma, ag-shopping kami nga talo ka digiti kakabsat mo. Okay. Awanin ti problema. Wen gayam, adda ti towel iti iyan digiti dua nga box. Kanak man pala iti towel mo ta, agdigusak man. Edi rumara kiti banyo manong Robert nakaturugen ni Cynthia iti sofa. Talaga nga pinaypaysuna nga naturog isuna iti atidog nga sofa. Kaya't ko mga riingen ngem amok nga nabanbanog. Base iti panagistorya iti kakabsat ko
Dandani nagmalmalem nga nagpuspus-pus. Kang runan na ti paningisagana na kadigiti makan. Nga muna paborito. Minatmatmatak ni Cynthia, Manong Robert. Nairot ti panakakidem digiti matana. Ngem maan ninawam ti naamo arupa na. Nasipkukela pamagina. Tinapudaw nga rupa na. Ti arig na arin kuluten nga buok na. Nga magustuak unay nga kitkitain. Bagbagayan ti sinanpuso arupan na. Cynthia. No sakripisyo para kin ka neto eh. Kastamit kanya. Dito'y kabsat nga natiliw di kiti matak ti side table nga day ti abay nga mismo ti sofa nga nagturugan na kabatog ti ulo na. Nakaparabaw sa jay di kiti tsokolate nga inted ko kinkwana pakiramanan ti jewelry box. Saan na nga indulin no di katin panay ti abay na. Nairot ti turog ni Cynthia, Manong. Dito'y nga naging inayadak na rod nga nangidep iti silaw. Ngem maarana-aran latta ti lampshade nga adna iti mismo a kwarto ni. Napanak meten iti katrek ket naturugak. Wenno inyeddak. Alisto nga naalak ti turog ko iti daydi agundaway, Manong Robert. Kabsat nga di makariinga ka agalasingkon iti bigat. Kinitak ti supa nga ayan ni Cynthia sakbay nga napanak iti katre. Awanin ni Cynthia. Oray ti jewelry box ken ti talo nga boxes ti chocolates. Awanin. Iti mismo nga side table. Bimbangon nakabsat nagdiretso at iti mismo nga comfort room ti kwarto. Nagidamro sinornos ko ti buhok ko ken kinitak ti arwat ko. Bimabaa kiti balay. Nakasilawen ti kusina pagayam ko. Nagdiretso ak nga ro di kusina ket ditoy adamanin ni Cynthia nga aglutluto. O api nga nagsapa kanya nagluto ken nagsapa kanya nagriing. Ay, good morning Jumedes. Narwama ko niya kastoy tiriing ko. Siyempre, mapanagbasa digiti dua kakabsat mo. Iso nga sapsapaik ti agriing. No daduma, no maditibagik, iso damit laing ti aglutongem. Kadwan na nga siya. Kaya't mo nga sawin, nagbalin ka nga alila digiti dua kakabsat ko. Bayam man ta kasaritak digito ya. Saan? Iso damit nga dati aglututongem. Maasyanak ka dakwada. Aglalo no madlaw ko nga ado digiti assignments da. Ado digiti ububrain da. Iso nga, inpilit ko nga saan da nga agriing nga masapa. Ket siya kung ti mangiluto kadakwada. Siyak ti mang parbot kadakwada nga mapaniti eskwela. Kuda duma, siyak ti mang tawag iti mang service kadakwada. When no mangala kadakwada. Aging gana kinasaritak ti maysa ka digiti amamok nga dan tilugan. Nga everyday laingen nga may naalain nida. Kasta tinagbalin nga akem mo ka digiti doa kakabsat ko. Anya kumatidakis nakit. Adda akit ideto nga balay. Alangan met nga agbali na ka senyorita ken maysa. Arig na awan problema kiti biyag. Dumteng amin nakasapulak manipud keng kaken. Sa bali pa iti allowance deto nga balay nga aggapo kada papangmo ken ni mabango. Malaksi diti pawpawit da nga kwarta digiti kakabsat mo. So nga awan ti rumbe nga mangipawil kanyak tapno agtrabaho ak. Sa anak met nga mapa nagsapul ti para kanyak gaputa. Bastante ko nakmaro din. Labunado tit-ited mo nga para kanyak Jumedes. Kasangwanan nga ituloy tayo nga ibasa diti surat ni pagayam tayo Jumedes. Agyaman tayo kadigiti sumaganad. Pagyaman tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City.
No darigrignayan nyo papagayam ni Bagiyo ket yun agpakonsultar ni doktor. Agpakonsultar ni doktor nga mawagtalkan, Dr. Alan Taylan. Pagyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Anyaman nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging ganat may pasdek, ti kayat nyo patakdiri na pasdek. Serbian na kayo, itinayin kalindigan na presyo ti TMT Construction Company. Babaen ti panangimaniher, wino pa nagtagikwa ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street ti Ciudad Tilawag at ang kariti nalalaing nga aircon technicians tapnon ornusenda ti aircon ti lugan nyo. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galicinao, manipo di Barcelona, Spain. Thank you very much, Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin, iti Toronto, Ontario, Canada. Pagyamanan tayo pa iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti mismo ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon. Adaan raman na idumduma nga di munto kalipatan pakiramanan di sa balipaya nga putahe alakoda. Ti Cherylyn's Crispy Chicharon ket kukwa da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador manipud Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Maraming salamat Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Maraming salamat Mr. Jewel Centillas, manipo ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ken ni Mr. Ray Villanueva, manipo diti California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ad tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert.
ni Cynthia, Manong Robert. Amin nga istoryana ket kun konfirmaran met digiti kakabsat ko. Ken kunada nga isuna ti mangipilit. Ken awan kanu ti pilawin da kenkwana. Nakasaysaya at atao ni Manang Cynthia. Dagita digiti balikas da kenkwana. Kumpirmado met karidi dua kakabsat ko nga saan narumrumwar ni Cynthia. Malaksid no kadwana ida wenno may sa kadakwada ti kadwana. Dito'y nga nagsidsid daawak. Edi panangikumit na iti bagina. Wenno kingirong kunak nga taktakderan na laeng wenno kalikagom na at talagang matungpal. Tinagtutulagan dagiti naganak kada kami, Manong Robert. Awan ti sinayang mi nga oras kini Cynthia. Irikadako ni kagilyante nga Pilipinas. Inpag namin digiti kasapulan na papeles para iti panagkalaysami. Nupay na pagtulagan mi nga simple laing nga kalaysan. Mabalin nga iti huwes, wenno mayor, saan ket di nga church wedding. Manamong met ni Cynthia. Dito nga ruden nga inalami digiti kasapulan na dokumentos. Kang runaan ti lisensyami, tapno iti kasta kitag kalaysa kami. Ado di iti mangkabkablaaw kada kami nga opisina nga papapanan mi. Congratulations, good luck, advance happy wedding kada kayo, sir, ma'am. Pamrayan milaingen ti agkinita kinaginisem kini Cynthia nga kaslapudpud no nga da kami tinang plano iti managlantip wenno panagkalay sa amin, Manong Robert. Edi malpas mi aminen dagiti requirements para iti panakay set ti kasarmi kini Cynthia. Nangal daw kami ti may sa apanghanan. Apay ngamin no, iti langin simbaan ti pagkasaranta. Kinunak ngayon niya ngaw kenkwana. Diomedes, pangasim. Saan niya ti simbaan? Saan niya mabalin nga pagbalinem nga bulsek ti Dios? Saan niya mabalin nga ulbudem iti pasamak ti Dios? Amuna no anya ti pudpudno. Nasken kadi nga mapantag marcha agkibin nga mapan iti sangwanan ti altar. Ket bendisaran na ti padi nga pinusgan ti Dios tapdon ti kasta may kanbileg nga mamaglantip ti puso. No awamet ayat iti nagbaitan ta. Iso nga, saan ko nga kalikaguman? Deta nga tan tigid daw mo nga jak kayat nga maaramid. Awan na pulos iti panunot ko nga agkalaysa ta iti simbaan. Jak maitured. Jak maitured, Diomedes. Uray siya kabsat ko iti panakangig ko iti balikas ni Cynthia. Nagsidukerak. Diyos ko pakawaninak. Pakawaninak no apay nga naibagak ni Cynthia ti kasta. When apo, awan ti ayat nga nang patapat kada kami kini Cynthia. Agtungtung palkalmilaeng iti tulag di iti naganak kada kami. Pakawanin na kapo. Naangay nga rod ti kalaysami ti mismo nga mayor ti ilimi, Manong Robert. Wen kabsat duwalae nga pareha tinanganak kada kami. Pakarmanan ti ikit nga nagiyanan ni Cynthia. Edita, timusayan di tinaganak kenkwana iti balasyo tao. Nagbalin nga simple ti kalaysan. Kalpasan ti nasao nga panangkasar kada kami ti opisyal. Nagdiretso kami ti maysa a pagpapanganan, Manong Robert. Pakarmanan di iti basit laeng nga imay timmabuno. Inawis mi met ti opisyal nga nangalaysa kada kami ngem awan ti oras na. Kalpasan ti panagpapangan nagsisina kami. Ngem nagdiretso kami kabsat ko ejay syudad ti Baguio.
agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Bayat nga agtartaray ti van nga nagluganan mi nga mapaniti Baguio City, Manu Robert. Maysa nga banag ti mangburburi-buri ti kaungga. Wen kabsat. Kasladyak may liwliwag ti panang panpanunot ko, nga itay ibilin tinangasar ka na kami. Nga agka kontinobya, talaga nga inagkak Manu Robert. Ket dito'y nga nariknak tinakalamlamuyot a bibig ni Cynthia. Iti kaunaan na gundaway na idinnes di iti bibig ko iti bibig na. Nakitak ti panangikidem na kadigiti mata na. Ken kastamit ten kaslakayat na nga agpaot. Tengkam panagin nagek. Dayta ti mangburburibur unay kanyak, Manong Robert. Ngem dito'y nga pinilit ko a pinapatay dayta nga mangburburibur kanyak. Ket adadda nga nilaglagip ko, ti kaayan-ayat ko nga naibati ki Balasyo taaw ni Divina. Ginun ko na kiti bagik nga, nalamlamuyot pa'y laeng ti bibig ni Divina. Aglalo ket amunay ti lumaban. Saan nga kas kinisintya nga kasla, nangitayalatan alangdet, iti mismo abibig na, Manong ko. Nupay kasta kasla saan na mapukaw kanyak, tinalamuyot unay abibig ni Cynthia. Napaspas ti panagwiret ti pilid ti lugan, adda kami ni tinangato nga lugar, ti mauawagan, summer capital, ti Pagilya na Pilipinas, ti Baguio City, Manong ko. Dito'y kabsat nga 2 a kwarto ti inupaan mi. Ada may sapi nga kwarto nga pare ti 2 nga driver, ti van nga nagluganan mi. Ti may sa kwarto ket para ka ti 2 ka kabsat ko. Ti may sapi nga kwarto nga di ti baba ket para ka ti driver. Ken kastamet ten ti may sa kwarto ket kwarto mi ken ni Divina, Manong Robert.
Bayat nga agtugtugaw kami di kwarto, kasla agpimpin na liiw kami, ken ni Divina. Kastigayam ti makikalisan niya. Naragsak. Kinunak. Imisem ni Divina kinita na. Naragsak nga. Ure saan met ka pudno nga. Agayan na yat di nagkalisa. Uwin. Naragsak ka. Aglalalo lang aro din itay. Enbilin ti mayor nga. Agkakon ti nobya. Iso nga. Inagkan ka. Kaya't ko kumaytay nga. Napaot ti panagik ko keng kangin. Mabayin akmet ka nagiti tao. Saan niya nakauni ni Divina? Nagkimigkit di, Manong Robert. Oh, api nga kasla, mabayin ka. Anya nga rin nga Jack mabayin kit. Nagkanak ti lalaki nga. Saan nakmet nga iayate? Awamit ti relasyon mi ti lalaki nga nangakikan niya. Nakikalay sa akpayin kay Kuana. Agsangiten ni agsangiten ni Cynthia, Manong Roberta. Dito'y nga kasla nalunag tiriknak, pagayam ko. When nalunag tiriknak, iti panakakitak nga garubos de iti luan ni Cynthia. Masidegak ken ko anakit. Inarakop ko detoy. Cynthia sa kangag sa angit. Dito'y nga matungpal ti, kaya't tayo nga matungpal. Dito'y nga matungpal ti, kaya't tayo nga maaramin. Kas pa nang padayaw ka, di pimusay nga naganakken ka. Ken pa nang tungpal di kiti naganak kanya, kiti nagkikinarianda. Saan ka kumangag sa angit? Malunag tiriknak nga makakita keng kangag sa angit, Cynthia. Kinunak Manong Robert ket kaslad na nang idurun kanya. Tapno ulitek nga agkan ni Cynthia. Dito'y kabsat nga inagkak ni Cynthia bayat nga aglulwa. Nga ure agay ayusen dagiti luana ket mapanda iti mismo nga nagdinnes agbibigni. Dito'y nga nariknak nga subsubadan ni Cynthia ti agek ko kenkwana pagayam ko. Papagayam kaya tayo man nga ilipasen dito surat nga ibasa, ngano surat ni Diomedes nga ibasa ngin talaga nga tiddo ko rin o kasano nga panangedit ko apo talaga nga saan niya agbalin niya nalawag dito nga pagtingken pasama kiti biyag no palabas ti biyag ni Diomedes no ikatek diri sa bali nga paset na. Ayan? So padaanan nyo into nubigat. Masangal ka din ti ayat iti nagbetan da Diomedes ken ni Cynthia papagayam. Awisin da kayo kakabsat nga kadwaming tumanen wenno kadanggay min tumanen into nubigat iti programa tayo tinapalabas. Dahil nga rin ti pagayam nyo ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes yo amin na sangapada. Agyaman kami papagayam, iti ayat yung nagdingeg ken nagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.